kontol. Nggak peduli gue kontol. As it was goblok. Oh. Tolong nih kamar 402 Ruswa Rafael Salem 1020 123 00 11 Hah? 113. Tolong diangkut anjing kontol. Kerjanya di kamar batuk-batuk doang, nyanyi-nyanyi, rip lirik anjing. Berisik banget anjing. Udah batuk nyanyi-nyanyi, orang batuk tuh diem goblok biar nggak batuk anjing. Udah batuk gak mau minum anjing. Woi. Tolong nih angkut ya anjing bangsat roommate kontol woy. Udah pakai baju pos aja mulu cowok dari kemarin gak diganti-ganti anjing. Udah anjing lagi dari kemarin. Belum mandi goblok. Tuh kan. Apa tot? Pakai baju dulu bangsat. Bacot anjing. Pakai Gua nggak mengganggu anjing nggak pakai baju. pakai kolor kontol. Gua pakai anjing. Lu jangan berlindung lu tot. Hujan bro. Ya emang anjing. Lucu gak anjing? Lucu gak sih anjing ini? Dia bilang hujan, terus pakai gituan di atas kepalanya. Mampus. Kontol. Toksik lagi guys, tolong diangkut ya guys ya.